Selamat mendengar. Terima kasih sekali lagi datang ke episod yang terbaru. Episod yang saya pun lost count. Mungkin ke-10 kalau saya tidak silap. Untuk episod minggu ni saya tidak berseorangan. Sebab selalu di bilik saja. Tapi ni kali kami di atas bukit. Dan saya tidak sendiri. Tapi sebelum tu, macam biasa on to the show dulu. Sebelum saya kenal siapa saya punya guest ni hari. Alright, welcome back to Just and Co podcast. Sikit kita salah nama podcast sebab dulu ada Just Jazz tapi tu macam merepek. Jadi delete. Selepas delete, inilah yang terbaru. So mungkin ada di antara anda yang tahu podcast ni di YouTube. Terima kasih kerana mendengar. Kalau boleh free lah subscribe. Dan mungkin ada juga di Anchor ataupun Spotify. Jangan lupa untuk follow. Dan kalau di Instagram, jangan lupa untuk follow lah Instagram Just and Co Podcast. Kalau mau ada info ataupun cerita atau pengalaman atau apa saja yang kamu mau kasih kongsi, kamu boleh email di Just and Co Podcast ataupun DM di podcast lah. Dan macam saya cakap awal-awal tadi, saya tidak berseorangan. Di mana hari ini saya ditemani oleh seorang yang bagi saya genius lah. Sebelum saya kenal dia lebih rapat pun, saya suka tengok dia punya posting-posting di social media. Dia punya critical thinking sangat beyond expectation. And then cara dia respon sama satu benda yang viral berbeza sama netizen-netizen yang ada. So dia juga orang yang dia lebih kurang macam saya juga lah. Dia pun podcaster juga. Saya pernah pernah appear dia punya podcast. Saya juga dia punya pelanggan. Dan dia juga seorang penyanyi. Lagi famous dari saya. Haha. So give it up to Steven Lumbasi. What's up bro? What's up? Thank you. Thank you atas introduction-nya Mantap. begitu. Ya. Melebih-lebih pula saya rasa. Tidaklah. Okay Tapi juga. memang begitulah podcaster kan. Ya. Kita mau kasih kala radio tidaklah. Radio line. So hari ini kami punya topik, kalau mau cakap berat, dia berat jugalah sebenarnya. Tapi kita buat yang tidak payah terlampau berat lah. Cuma mungkin ada beberapa subculture. Mungkin ada beberapa benda yang kita boleh look deep into it lah. Ya, ada benda yang saya suka untuk cakap deep lah, tapi pada masa yang sama kita kena fikirkan juga yang senang untuk didigest kan. Kalau terlalu technical orang pasti skip. Tapi kalau saya benda-benda yang senang didigest ni terlalu banyak sudah di konten-konten macam TikTok, Facebook. So mungkin kita kasih seimbang saja lah. Boleh. So untuk anda yang sedang mendengar ni podcast, terima kasih, jangan lupa untuk share. Topik kami hari ini adalah, adakah AI akan membunuh keboleh pasaran manusia dan juga daya apa satu? Daya saing. Wow. Sebab pertama sekarang banyak sudah kita tahu macam GPT dia punya sambutan tu kurang daripada 6 bulan millions of orang sudah akses tu benda. Saya ada cuba dalam 3-4 hari yang lalu malam lah. Kalau malam macam di US pagi kan. Dia tak boleh angkat. Dia tidak dapat dia cakap kami punya server terlalu banyak orang. So tapi dia suruh on notification kalau boleh akses. Dia bagi akses lah. And then bukan itu saja, saya sendiri buat masa ini kalau dulu macam buat ads ataupun buat konten especially macam YouTube, bukan YouTube, copywriting lah, apa-apa saja. Kalau dulu saya kena otak perah. Sekarang copy AI. Saya ada copy AI sudah. Saya harap bos saya tidak dengar semua podcast. So
kalau dulu saya akan type benda tuh panjang-panjang ataupun semua yang ada di posting tuh semua dari saya sendirilah. Tapi sekarang saya cuma perlu tulis keyword saja, dia generate, boom, magic. So pertama, apa pandangan kau ataupun kau punya pendapat pasal ni revolution pasal AI inilah? Ya, kalau saya mungkin kita perlu kasih perkenalkan dulu lah. Mungkin ada yang tidak berapa faham nih AI kan. Sebab saya pernah ada tuh fase yang mengenal pasti ini AI, Bang. So AI ini untuk yang masih belum familiar, dia bukan setakat automation. Bukan. Sebab teknologi ini kalau kita kasih track back dari yang lama punya kan, bermula dengan analog. Lepas tu kita ada tuh digital. Lepas tu kita ada automation. Automation tu macam ada scan, ada benda datang dan dia break macam tu lah. Lepas tu kita ada ni sensor segala. Kalau macam itu Tesla punya kereta, dia boleh detect. Tapi itu semua bukan AI lagi. Belum AI lagi. So automation ni macam kita anggap canggih sudah kan. Yang kalau jumpa benda dia akan break sendiri. Kau boleh tidur dalam kereta itu boleh detect line jalan raya, lepas tu dia jalan. Kalau ada kereta di sebelah menyebelah, dia boleh detect dan dia boleh pelan-pelan laju kalau perlu. Tapi itu belum AI lagi. AI adalah apabila itu komputer boleh belajar sendiri. Boleh belajar sendiri, lepas tu dia boleh create berdasarkan apa yang dia belajar itu. Dan dia orang sekarang version 3.0 saya rasa. Dan dia akan ada version yang lain yang mana dia punya ability untuk learning tu akan lebih hebat lah. Lebih advance. So secara ringkasnya dia macam kau akan masukkan data 1 tambah 1 sama dengan 2. Kau tidak payah kasih masuk 2 tambah 2 sama dengan 4, 3 tambah 3 sama dengan 6. Dia akan terus kasih. Okay, maksud kau kalau 3 tambah 3 adalah 6 lah kan. Kalau 9 tambah 9, 18 lah kan. Sampai beribu-ribu lah. Hanya dengan kau taruh satu kod. Lain lagi ni algorithm. Ya, algorithm kan? Lain lagi, itu bukan AI lagi. Tapi itu AI. cukup canggih sudah. Algorithm itu dia macam dia track kita punya activities. Dan daripada aktiviti itu dia akan detect apa kita punya tendensi, apa perkataan yang kita selalu guna, apa perkataan yang kita selalu klik, apa ayat yang kita selalu search. Dan dari sana info-info itu dia akan calculate dan dia akan connect dengan data-data yang ada di internet dan dia kasih expose kau sama itu. Belum lagi AI itu. Itu belum AI lagi. Baru kita cerita pasal data punya bank. Iya, data punya bank dan macam mana dia automatic berlaku. Dan kita boleh bayangkanlah orang kita sejauh mana dorang boleh keep up ini teknologi kan. Belum lagi empat mau faham. Sedangkan mau faham pun sebenarnya saya sendiri pun biarpun saya banyak baca ni benda kan, ada juga certain parts yang saya bilang ini AI lah, tapi ini bukan AI, ini begini automation begini. So ini sensor dia bilang. Terus saya macam saya pernah bercerita sama kawan. Bukan bercerita lah, saya tumpang dengan kereta. Kami pergi Karamuncing kalau saya tidak salah. Repair something lah. So ada tuh yang parking punya pagar tuh. Wih, kau tengok saya bilang, actually lama sudah ada AI di Sabah ni saya bilang. Itu bukan AI, itu bro adalah itu yang sensor automatic punya adalah ya kan saya bilang. So dari situlah macam mana terbuka pikiran saya macam, kenapa apa nih AI? So saya study benda ni. Tidak study lah, macam kau ambil tahu lah apa sudah yang berlaku. So bila dengan kehadiran ni ChatGPT gitu. ChatGPT. Ramai terutamanya di West lah, di negara-negara barat ni, ramai cikgu dan lecturer mula risau. Ya, betul. Dengan kehadirannya ini ChatGPT. Sebab kalau kita tengok di Facebook, bukan Facebook, search engine di Google, dia based on keywords dan juga berapa besar tu company boleh willing to spend lah untuk tu search engine kan. Itu dorang punya business model.
Berbanding dengan GPT, macam LGBT lah bunyi dia tu ah. So dia kau cuma perlu type something dan dia akan even dia kasih tulis lyrics pun boleh. Betul. So bayangkan berapa powerful tu benda, dan itu yang menjadi kerisauan ibu bapa terutamanya ibu bapa ya saya tu kurang pastilah. Mungkin itu boleh kasih ringan sikit beban orang, tapi para akademik lah yang cikgu-cikgu lecturer, dorang risau di mana student akan buat shortcut guna benda ni untuk menipu buat dorang punya kerja. Walaupun sudah lama berkurun abad, saya rasa musim kita pun di universiti sudah ada yang yang dia boleh detect plagiarism tu. Plagiarism tu. So sedangkan walaupun itu benda sudah ada lama, tapi itu benda tidak boleh keep up sama AI punya advancement. Bayangkan berapa majunya ni AI punya ni. So dari situ kita boleh nampak yang pertama dari segi positif dia baguslah. Student boleh dapat directly apa yang dorang mau, and dorang boleh solve the problem within a minute saja. But dia keburukan pula, dia akan menghilangkan daya saing seseorang lah, terutamanya creativity. Sebab kau tidak perlu lagi kalau macam kita sebelum ni traditional method, mau buka buku itu buat reference ini, tanya sini apa semua kan. Tapi dengan adanya ini kau jadi kurang macam mana cakap apa? Kau kurang untuk melakukan sesuatu untuk mendapatkan sesuatu. So apa kau punya pandangan pasal itu? Adakah ini akan menyebabkan manusia akan lebih lembab dan bodoh? Saya fikir dia dalam bentuk macam orang bilang ibarat pedang bermata dua, dia bilang kan. Kalau pedang bermata dua ni dia tajam ke arah musuh, dia tajam ke arah diri sendiri juga. So dia dari sudut teknologi dan aplikasi dia terhadap kita punya quality of life lah orang bilang. So kita hanya perlu berfikir saja, tekan, dan dia boleh tahu apa kita punya kehendak. Contohnya kalau makanan. So dia check kita punya mungkin habit. Habit kita selalu pergi makan McD, selalu pergi makan KFC, selalu pergi makan Pizza Hut. Lepas tu kau just tekan saja, saya lapar, ulang lain kali kan. Tu dia akan order kau Borenos. Macam tu. So in term of itu aplikasi dia dalam kehidupan manusia memang sangat memudahkan lah. Lepas itu calculation pun second saja. Kalau kau perlu, ada ni satu sharing daripada Jordan Peterson, salah satu filosofer top di Amerika. Dia ada in the world. Kalau dia memang in the world. In the world. Dia ada share ni ChatGPT. Kamu tahu kan, dia bilang ChatGPT, saya ada try. Dia ada tulis 2 version buku, Rules of Life kan, 12 Rules of Life dia bilang kan. Dia try ChatGPT, tulis satu buku, version ketiga buku saya, tapi dengan bahasa Bible dan itu Hindu punya kitab, combination punya style. Tekan beberapa saat saja dia create satu buku yang bila saya baca macam saya punya idea, macam saya punya, dan make sense semua. Gila. A few seconds saja. Satu gila, buku itu baru. Betul gila. Itu bikin takut tau bro. So dia bilang ini kebanyakan orang suka, terutamanya yang student, plagiarism tidak boleh detect. In fact ada satu eksperimen dorang buat beberapa puluh paper dan dorang suruh lecturer check dorang boleh detect ke tidak ini adalah daripada AI ke tidak. 60% dorang tidak dapat detect. Hanya 40% lah. 40% itu pun dia bukan detect sebagai AI. Salah-salah lagi dorang punya mungkin dia by grade of itu orang lah, macam ini contoh lah studentnya ini malas, macam mana dia boleh tulis begini, sedangkan dia lecture pun juga. Dia mau datang mungkin dari base itu pun, dia grading dia pun boleh grade dia macam grade tulisan manusia pak. Dia boleh kasih grade B, A begitu. Bukan yang macam yang ini tidak make sense dia punya ayat ni, bukan begitu. Kalau kita kan macam kalau itu algoritma punya style kan macam tu.
Contohnya Google Translate lah. Ada lagi lari-lari dia punya perkataan kan. Kalau kita tulis Melayu lepas itu kita translate ke English, lari lagi dia punya ayat-ayat. Tapi ini make sense. Semua macam orang betul-betul. Itulah AI. Ya. Tapi ada satu yang kita kena tahu, Elon Musk. Ya. Dia takut betul nih AI. Dia sendiri pun mengaku in conference yang secara besar-besaran lah. Dia takut nih. Dia sendiri cakap yang AI akan membahayakan lah, sangat bahaya in the future. Dan dia sedang memperjuangkan another teknologi untuk overtake nih AI, yaitu dipanggil Neuralink. Neuralink ini adalah satu teknologi yang membolehkan kita connect otak kita kepada database satu dunia. So itu saja cara kita melawan AI, dia bilang. Tapi banyak juga saya tengok terutamanya macam di Twitter kan dorang bercerita pasal Neuralink ni, dia punya teknologi itulah. Di situ banyak benda yang dipersoalkan yang tidak begitu efisien lah untuk dia buat. Pertama macam data lah, contoh macam kau ada tu data, dia connect sama kau punya otak. Bila in the future, contoh macam kau ada harta kan, dan harta kau semua dalam soft copy punya, so dia ada dalam data kau. Bila data kau bila kau shutdown, automatically data kau yang ada tadi tu pun hilang. Tapi dia punya solution orang offer, yang orang bincang lah. Boleh guna itu data yang sementara dia masih hidup tu connect sama bank data. Dan dari situ nanti boleh track balik. Masalah dia, tidak ada ciptaan manusia di dunia ni yang tidak pernah leak out yang tidak pernah kena trespass. Betul. So itu juga yang saya tengok, masing-masing ada kelebihan dan masing-masing ada dia punya kekurangan lah. Risk benefit punya balance lah kira kan. So dengan adanya terutamanya AI lah, kalau Neuralink ni kita belum dapat lagi begitu gambaran yang secara clear. Sangat mula. Cuma dia baru sesuatu yang baru kena start lah. Cuma kau rasa macam mana bro? Bolehkah Neuralink nanti akan overtake ni AI? Pasal AI dia punya pembangunan development yang sangat rapid. Betul. Kurang daripada 10 tahun dia boleh achieve apa yang dorang boleh tulis buku sampai berapa second. Ya. Kita punya capacity untuk memahami ni kedua-dua kira rival lah ni, AI dengan Neuralink kan memang agak limited lah. Tapi kalau kita just percaya apa yang si Elon Musk cakap, dia bilang untuk permulaan ni dia memang di tahap perubatan saja dia bilang. Sebab untuk kasih connect fikiran kau, connect pergi orang-orang yang lumpuh kan, membolehkan dia orang. Ada sudah ni kena buat. Dia letak connection di bahagian saraf kepada otak, dan apa yang kau fikir tu kaki akan buat gitu. Tapi dia akan proceed kepada dia connect kepada internet. So dia akan ada satu masa yang kau bercakap kan, kau tidak payah, kau berkomunikasi, kau tidak payah bercakap. Cuma tidak, itu benda yang akan dia link sama kau punya macam internet lah. Cuma wow, itu macam manusia lah, kita manusiawi lah kan. Kalau kita mau bercakap, kalau kita mau berhubung antara satu dan lain, berinteraksi, kita perlu ada yang pertama, kau akan guna sel-sel otak kau lah. Selepas sel-sel otak kau tu, dia akan transfer itu signal pergi kau punya muscle dan saraf-saraf. Dan dari situ barulah kau punya mulut akan bergerak, digunakan lidah dan macam-macam. Betul. Bayangkan berapa majunya ni benda. Boleh kasih shortcut semua benda tu. Kau hanya perlu fikir guna sel otak kau saja, dan kau punya muscle tidak perlu bergerak. Dan kau boleh kasih sampai apa yang kau cuba, apa yang kau mau sampaikan. So berbalik kepada soalan yang pertama tadi, adakah teknologi ini akan membunuh kebolehan daya saing manusia? Itulah kita punya ketakutan ni sebenarnya. Sebab AI akan sampai satu masa, ini bukan saya yang cakap, Elon Musk, akan ada satu masa dia akan jadi macam The Matrix. Nah, itu masalah. Itu adalah puncak dia, yang mana satu, mungkin AI tidak akan perlukan manusia lagi. Dan sebab kita akan dijadikan hamba. Hamba pun tidak guna. Sebab kita punya badan ni
sangat fragile. Diorang perlu yang carbon fiber, besi yang bukan benda hidup. Dan sekarang ini kita biological physical kita ini sangat tidak sustainable untuk jadikan pekerja dia. So Betul tidak juga. diperlukan. Sebab kita ada limit. Kita ada Karena limit. tidak orang yang hidup selama-lamanya. Yeah. Tapi AI boleh ada selama-lamanya. Yeah. So ini going back to all benda movie yang dulu-dulu yang Terminator. Yeah. Adakah semua benda ni sudah dirancang? Oh ini konspirasi Ya, juga agak ni bila konspirasi juga bercerita balik. Sebab Terminator bila Kak? Tahun berapa Terminator? 90-an kan? Ya, 90-an. Matrix lah yang paling hebat. Ada orang cakap Matrix is not a movie, it's a documentary. Ya, documentary. So bayangkan ini benda sebenarnya ada sudah orang yang cuba sampaikan kita, tapi dalam bentuk hiburan. Dan sekarang everything makes sense. Sama ada benda ni misteri kah? Itu satu yang sangat sangat misteri lah bagi saya. Aku cakap betul, misteri. Sebab benda ni kan, ini The Matrix. Kau tahu kau perasan kan ini movie The Matrix tahun berapa? Masa tu internet pun belum ada. Belum ada. Ada lah, tapi mungkin dalam skala kerajaan kecil. saja yang boleh pakai. Boleh fikir sudah tu yang lepas dorang beyond internet dorang sudah pikir yaitu AI. AI mana ada perkataan AI, artificial intelligence belum wujud lagi time tu. Itu mesin pendrive pun belum ada, masih pakai disket lagi. Macam mana boleh dorang terfikir, director terfikir this is AI. Ini akan boleh menuju kepada satu simpangan perbincangan lagi bro. Ya, tapi itu 3 hari 2 malam ni kita punya kita punya topik ni. Ya, kita stick kepada AI dulu lah. AI dulu lah. Tapi betul lah, macam okey lah, itu konspirasi. Okey, kita kasih di tepi dulu lah. Cuma berbalik kepada AI ni, macam yang kita cerita tadi lah, dia sebenarnya boleh membantu untuk meningkatkan kau punya daya saing sebagai manusia dengan memudahkan kau punya kerja. Tapi dalam masa yang sama, bila kau terlalu bergantung dengan ni benda, dia akan membuatkan kau ada percentage, kau akan reach satu limit di mana kau tidak boleh berfikir sudah. Di sana saja kau punya dinding. Kau tidak boleh tembus. Lah orang bilang. Ya, kau dependent sama benda tu. Walhal sepatutnya AI ni yang kontrol adalah manusia. Sebab yang cipta benda ni adalah manusia. Dan bila AI take over benda ni, AI take over the world, dan dia melebihi kepintaran dan melebihi daya saing manusia, itu akan ada satu masalah. Dan untuk kita bukan saintis juga, tapi mungkin kita boleh kasih recommendation lah. Kau rasa apa satu cara yang mungkin secara general kita boleh terima untuk kasih, tidak juga mengatasi lah, cuma mungkin at least kita boleh bendung tu benda supaya jangan lebih merepek. Adakah kita tidak payah upgrade pergi 5G? 5G saya rasa tidak berapa link lah saya rasa. Tapi bagi saya dia akan berbalik kepada filosofi kita sebagai manusia juga sebenarnya. Sebab ada orang yang berfikiran hidup ini, tengok saya akan jadi jiwang. Tiba-tiba teruskan. Hidup ini akan lebih bermakna kalau kita struggle ataupun ada orang bilang usaha. Betul. Sebab kita bayangkan semua AI buat, kita limpang-limpang dia boleh baca fikiran kita, apa yang bila kita mau makan, bila kita mau exercise. Kita tidak buat apa-apa. Apa maksud sudah kan? Seolah-olah kau tidak motif kau punya kewujudan tu. Tidak pedoman hidup. Sekadar kau hidup untuk menjalani hari kau dan kau mati bila kau mati. Ya. So kalau orang yang sudah limpas itu pikiran, dia akan rasa itu AI perlu kena kasih limit untuk certain extent saja. Iaitu macam extent di mana dia automate semua production lah, good production. Contohnya AI untuk driverless lori. So ini pun ada masalah sudah. Lori driver sudah tidak kerja.
Tapi pada masa yang sama dia menyebabkan production cost turun. Jadi kos sara hidup akan turun. Jadi kau hilang kerja pun tidak berparisa. So itu antara isu yang kita kena fikirkan juga. And then isu yang kedua adalah sampai mana ini AI akan capai. Adakah sampai dia tahap-tahap The Matrix? Itu satu persoalan yang menarik juga. Tapi saya tertarik sebenarnya sebelum sebelum saya terfikir untuk bawa ni topik untuk bincang. Dulu tahun 2000 lebih kurang dalam 17-16 lebih kurang di tahun-tahun itulah para akademik dan orang-orang yang pakar-pakar ekonomi ataupun pengkaji ekonomi, dorang sudah bercerita tentang industri 4.0 yang sebenarnya sudah bermula. Dan kalau saya tidak salah waktu itu dijangkakan 5 juta pekerjaan akan hilang. Dan bila fikir-fikir balik kan, kenapa industry revolution? Yalah of course lah kau pakai mesin, tapi still mesin yang kasiran tu mesin manusia juga. When it come to the development and importance of AI, baru saya fikir, sebenarnya bukan majunya itu mesin yang menghilangkan kerja orang, tapi ini AI yang take over dorangnya kerja. Dan dia lebih efisien. AI tidak perlu rehat. Rosak ganti, tidak error. Lepas tu kau tidak perlu bayar bulanan, paling-paling kau bayar elektrik je. Dan mungkin kau punya tax lah. Kalau kau ambil manusia, ambil jadi pekerja kan, kau kena bayar dia punya gaji, tax, EPF contoh Lepas tu kau kena tanggung dia punya medical, kau kena tanggung dia punya kos sara hidup, dan ini environment lah, ada undang-undang itulah, inilah, kau perlu certain things. Lagi. Kalau menggunakan AI dalam industri 4.0, kalau sekarang contoh lah kita ada OSH, kita ada DOSH yang perlu macam health and safety and health punya apa, kau mesti comply with the requirement. AI dan mesin, kau ampai saya di siring sungai pun kalau dia boleh buat tu benda, buanglah dos, kau jalan sudah. So then again, itu juga yang sangat menarik perhatian saya. Bagaimana ataupun mekanisme macam mana yang patut kerajaan sudah fikir daripada sekarang untuk overcome ini benda ataupun ini masalah akan datang. Sebab betul peluang pekerjaan akan turun, tapi cost of living pun akan turun. But the problem is, kau mampukah bersaing sama tu AI? Itu satu soalan yang mungkin nanti kalau ada dapat serve ni ChatGPT, saya mau tanya tu soalan sama AI. Ada dorang buat kan dia buat karangan, lepas tu dia suruh lagi tu ChatGPT untuk berapa grade untuk tu karangan dia. So dorang memang dah kasih balik-balik sudah. Itu baru ChatGPT tu. Banyak lagi yang lain. Sekarang itu AI yang gambar lagi tu. Ya, AI gambar ada juga. Lepas tu ada juga yang apa sudah ni yang kau tidak perlu bercakap pun sebenarnya. Mau buat macam video kan, presentation, kau tidak perlu bercakap, kau cuma perlu type. Lepas tu dia akan automate dia generate satu suara, dan kau boleh pilih mana satu muka yang kau mau pakai, keluar. Itu apa sudah tu yang dia pakai Obama bercakap sama orang defect begitu. So itu, tapi defect ni dia macam itu AI kan, itu editing AI. Skills kan, editing lah, software lah. Tapi AI boleh buat benda tu semua tu. Dia akan pergi kepada AI itu nanti. So satu hari nanti penyanyi pun boleh hilang kerja, kecuali performance lah. Creative industry saja yang mungkin, tapi itu pun masih ada risiko. Kalau pelakon AI boleh buat semua boleh. Physical kau apa semua. Hampir semua. Tinggal kau jual muka saja lah. Okay, saya pelakon gini-gini, kau gambar muka dong, buat AI buat movie, keluar. Tapi sebenarnya bukan kau yang pergi buat tu stand semua, sebab AI sudah boleh create tu benda. Mungkin kalau menyanyi lah, sebab menyanyi saya rasa mungkin AI
AI tidak feeling, dia tidak macam manusia. Hmm. Tapi dorang ingat, dorang boleh develop, dorang boleh study itu benda. Cakap pasal feeling, kau ingat ke ada satu movie pasal futuristic sci-fi yang macam robot Oh wanita ada tu apa? Will Smith tuh. Bukan robot. Jadi Ada satu lagi yang dia tinggal di satu rumah, satu orang je manusia, lepas tu ada satu robot. Yang lama-lama tu robot escape bah. Dia kena kurung satu tempat robot tu. Tapi tu robot AI. So dia study emotion manusia dan dia identify apa soft spot manusia sampai dia buat tu lelaki jatuh cinta sama dia. apa movie sudah? Itu mungkin saya tidak tahu. Lepas tu dia kasih mati kah apa tu lelaki tu. Dia buat tu, tapi tu robot dia tidak ada consciousness, tidak ada emotion. Yang dia kasih tunjuk di sana, AI satu masa nanti dia akan dapat imitate emotion manusia sampai manusia boleh tertipu. Kalau boleh sampai itu level sudah Tidak mustahil sebab tidak mustahil. ya, dia boleh tengok algoritma kita. Kita selalu tengok benda-benda yang negatif, semua kena taruh di feed kita kan. Yes. Kalau kau start contribute dalam algoritma, contohlah gosip sesuatu yang sangat toksik, macam baru-baru ni adalah selebriti itu kawin kan. Selepas tu yang keluarkan benda itu sejak di feed sampai saya uninstall sudah TikTok. So saya rasa macam ini bukan AI sudah lah, tapi algoritma tu lah. Tapi itu pun dia almost close to AI juga. Yes. Dia Itu akan permulaan kepada dia AI akan lah. bagi kau apa yang dia mau kau tengok berdasarkan apa yang kau sudah tengok. Yeah. So benda tu sangat bahaya lah. Sebab saya pernah cakap benda ni di Facebook dulu, ada satu pasal marketing, good or bad marketing, still marketing dia bilang. Tapi bila terlampau bad marketing, itu yang dapat banyak attention. Tapi dorang lupa kadang-kadang manusia ni dia lebih kepada cuma mau capai apa yang dia mau saja, marketing dia. Tapi dia lupa yang social media punya pengguna ni terlalu luas. Dan ada juga yang anak-anak, budak-budak. Mana ada 24 jam orang tua boleh supervise tu budak-budak kan. Even with a single click, benda tu akan push kau punya algoritma sampai kau pun tidak tahu sudah sampai mana sudah. So itu jugalah disebabkan tidak ada sifat bertanggungjawab oleh manusia lah yang rakus kan. Disebabkan itu, of course kau punya barang boleh jual lah. Tapi jangan heran kalau kita punya kehidupan, kita punya orang-orang sekarang ni kan sangat, society kita sangat yang betul-betul tidak bertamadun sudah ni. Betul. Baru tersalah parking pun kalau boleh sampai mau berbunuh. Betul. Salah order makanan sampai mau kasih hancur kedai. So then again, benda-benda yang macam ni disebabkan kau tidak ada tanggungjawab yang kau sepatutnya ada sebagai itu. Apa sebab dia kena panggil tu kira macam moral kau lah sebagai manusia etika. kan. Ya, etika kau sebagai seorang manusia. Dan disebabkan kau tidak ada tanggungjawab untuk melaksanakan benda tu lebih baik dan lebih bagus, lebih bertanggungjawab. Itulah yang berpuncanya, mungkin antara satu punca AI akan take over kau dan AI akan replace kau. Itu masalah dia. Tapi kita punya tune kan bro, kita bercakap AI kan, seolah-olah itu AI macam bahaya betul ni. Tidak, satu bahaya betul, satu dia mencipta diri sendiri. Ya, kita padahal lupa yang orang yang buat, cipta orang yang develop. Siapa yang buat AI ya? Siapa yang start kita coba Google dulu So kita akan rasa macam yang AI bahaya. Tapi pada masa yang sama orang develop juga. So macam ada contradicting di sana kan. So must be orang yang cipta AI itu dia rasa AI itu akan beneficial lah untuk manusia. Bro, kalau saya kasih tahu kau memang kau terkejut nih bro. Saya tidak tahu kau pernah baca atau tidak nih benda lah. Orang yang cipta AI, nama dia Alan Turing. Dia sudah start buat artificial intelligence by the British logician and computer pioneer. Dia ni British logician dan computer pioneer tahun 1935 lagi. Wah. Dia inilah orang bertanggungjawab untuk buat tu AI.
Damn. 30-an lah. 30-an. Self-learning machine lah kalau dia panggil dulu. Ya, wish. 30-an bro. Tidak heran lah. World War II lagi. The government code and But must cipher be school. the simple version of Mungkin AI simple lah. version, tapi Macam that is the starting point. Ya, macam yang kita anggap calculator dulu adalah the first computer. Ya. Sebenarnya lama. Cuma mungkin pada waktu itu it's a basic sajalah. Ya. Tapi Dicampur dengan ni digital world ni, digital, itu yang internet sangat and dia everything. speed up. dengan tambahnya lagi ada coding semua tu. So, wish. Okay, ini yang saya tidak faham. Ada satu benda lagi saya tidak faham. Yang hari ini kita punya AI yang ada in a internet semua ni yang boleh bayar, kau boleh guna dalam punya services untuk kau menyenangkan kehidupan kau. Of course ada orang yang platform itu memang ada orang yang buat lah. Macam Facebook dulu pun dia ada buat satu AI dan AI Facebook tu gagal dan dorong terus shutdown. Tapi sebenarnya saya tidak yakin dorong shutdown. Tapi cuma dorong kasih diam tu cerita by saying dorong shutdown. So itu AI start deal antara dorang. Dia ni dua AI ni di Facebook punya apa? Ini AI dua sudah start bercakap antara satu sama lain. Okay. Dan orang yang cipta ni, software engineer apa semua ni kan, dorang sendiri tidak boleh interpret apa yang tu AI bercakap sesama sendiri. So dorang ada macam trading. Dia punya saya lupa ada bah kalau Google boleh nampak tu dia punya. Sekejap saya tengok dulu. Dorang punya communication. Yes, communication. AI Dan AI ni. dia punya engineer sangat terkejut sampai dia Takut. dia takut dia tidak dapat interpret apa yang tu AI cakap. Tapi dorang dua faham apa yang dorang bercakap. Wah. So terus dorang shutdown itu program. Tapi kau rasa dorang shutdown kah? Ini multi-billion punya company tu. Dorang akan cuma ya. And then itu series semua tu kan AI kata lah. Series tidaklah. Series dia Dorang lebih macam kepada dorang kasih- automation lah. Ya, dorang kasih masuk perkataan ini jawapan untuk ini. Ya. Mungkin lah. Tapi itu yang saya tidak faham. Sama ada overtime sebenarnya betul lah, bukan manusia lah. Saya dapat sudah dia punya jawapan sekarang daripada tu insiden yang Facebook punya AI. Itu AI sendiri yang develop dia punya diri. Ya. Bayangkan berapa geniusnya ni AI. Dia punya Gila, perkembangan dia akan exponential lah. Dia tidak akan linear tu sebab dia akan belajar dua informasi itu akan menghasilkan empat information itu akan create 8 exponential sampai the matrix lah. Ini the matrix yang masalah. Kita akan ada satu tahap yang mana manusia tidak diperlukan lagi. Kita just lagipun kita tengok pun adil juga sebab manusia punya tindak tanduk di dunia ni kan sangat sangat merosak lah. Sangat neraka. Ya, kalau adalah consciousness ni AI kan dia nampak ni manusia bodoh betul lah. Ya. Kenapa bani manusia ni yang Benda yang simple salah order je pun kau mau mengamuk sampai begitu apa lepas barang kau tu ni lah. berperang tapi di bumi sendiri memusnahkan bumi sendiri lah. Segala nuklear apa semua. Ada satu series saya tengok di Netflix 100 lah, The 100 ke apa tu. Sci-fi. Pasal AI juga. Dia bilang dia punya premise of movie ni series ni adalah bila ini manusia berperang, ini bumi terus tidak boleh tinggal sudah, ada orang yang berada di angkasa saja ngam-ngam di space station yang survive. Hush. Sampai 100 tahun diorang turun balik di bumi yang masa tu ada sudah tumbuhan balik tapi banyak binatang yang kena radioaktif jadi alien. Last diorang tahu rupanya itu peperangan yang diorang ingat uncontrolled itu AI. Oh, AI yang kasih lepas semua bom nuklear untuk kasih musnah di manusia. gila. Sebab dong dia itu AI fed up sama manusia. Sudah. Sebab AI ni dia boleh menyelinap pergi data-data internet kan. Ya, So dia tidak boundaries. dia ada boundaries. Kalau setakat kau punya password iPhone-nya tu Ya, tidak. 4 digit dan 6 digit. Ya. Alamak. Sedangkan buku pun Ya, dia series ketiga dia boleh dalam few second. Apalagi kau punya
setakat password saja Yeah. yang dia boleh crack senang-senang. Yeah. Banyak benda yang kita tidak sedar sebenarnya ni. Mungkin disebabkan memang kita punya understanding of this computer, punya mathematics kan, punya science kan, 90% kita tidak faham dia punya 95 nature. Bukan lagi nanti 95% kita 95%. tidak faham. Cuma Jadi yang 5% ni adalah cerita-cerita di Ya. artikel itu je lah yang kita pick up. contoh dia yang ringkas adalah orang kampung tengok benda-benda lucu di website, dia tidak tahu ada history yang perlu dikena delete. Ya, Itu contoh. saja contoh. Ataupun dia shopping kan, dia online shopping, dia nampak claim your voucher 500 petrol, dia pergi klik. Ya, dia pergi. Dia tak tahu. Lepas tu Itu saja. So, keluar di newspaper, hilang simpanan KWSP. itu tahap basic tu. Kita yang mungkin yang terpelajar pun banyak lagi level yang dia tidak dapat. Iya, betul. Yang tahap-tahap konspirasi lah sudah. Yang mana boleh jadi macam mana komputer boleh buat begitu. Ada sebenarnya, ada. Sekarang Ada di US ada satu company, saya lupa sudah apa satu company, di mana dia macam Uber, kau order tu kereta tidak ada driver. Dia akan ambil kau dari mana kau minta pick up dan dia akan drop exactly di mana yang kamu minta drop tanpa ada driver. Nah. Itu benda sudah start sekarang. Dan itu akan membunuh industri transportation lah. Yeah. Taxi driver tidak perlu sudah. Mhm. In fact sekarang yang macam Grab apa semua ni pun kemungkinan besar in the future itu company akan take over. Dia lagi dia boleh kasih cakaplah dari KK pergi Tuaran, okay, flat rate RM5. Yeah. Semua sama. Dia tidak perlu bayar pekerja, dia tidak perlu bayar apa semua, paling dia maintenance kereta dan juga dia punya petrol lah. Begitu saja. Kalau ada petrol, kalau dia self apa sudah pakai solar. Ya, solar. Imagine ni mana kau Apalah manusia mau buat sudah. Mungkin kau boleh manufacturing, of course lah, manufacturing adalah kerja. Mungkin bagian buat tu solar panel. Itu pun boleh panel. juga fully automated. Itu pun ada mesin yang boleh buat. Jadi di mana lagi? Dia Cuba logistik kita cari dia boleh. apa saja yang kita boleh buat sebagai manusia selepas itu. Agriculture. Agriculture saya rasa pun boleh. Tapi dia pakai boleh. robot. Oh iya, pakai robot juga kan. Di mana lagi ya? Dia boleh detect to pH tanah. Ya. Dia cucuk jarum dia siap. Ya. Dia tahu sudah. Manusia aku tengok. Lepas itu dia mapping pakai satelit, mana bukit, mana rata, mana yang boleh scan, ada batu, tiada batu, semua dia boleh buat. Wah. Yang saya boleh imagine adalah value creativity sajalah. Abstrak. Ataupun itu pun kalau melukis realistik AI boleh buat. masih menang. Cuma mungkin kita punya bahagian art sajalah ya, macam mana kita punya idea ini tidak susah untuk kena. Saya tahu sudah apa bro. Podcast yang saya boleh. Ini podcast ya, memang dia boleh bikin. Tapi siapa yang sudah mendengar podcast kita semua? Ya, mungkin itu sajalah kita dengar sesama. As for now. Oh, dan saya rasa sudah sampai masanya podcast. Sudah sampai masanya orang politik fikirkan benda ni. Mungkin of course kita akan perlu fikir pasal komen jalan tidak masih berlubang-berlubang. Jalan di Ranau putus, kau sibuk mau pergi Langka. Syabas lah Langka apa. Sedangkan orang di Ranau masa tu terputus bekalan laluan utama. Yang gila dia masa tu lah. Even though saya bukan orang Ranau, saya terfikir kalaulah itu malam ada orang mau beranak. Dan di kampung tu tidak satu orang pun yang ada basic ataupun ada pengalaman mau kasih beranak orang. Iya. Imagine what will happen. Itu yang pertama. Kedua, kalau electricity putus, dalam masa yang sama itu orang mau beranak. Nah kapalan-balan datang. Itu saya terfikir benda tu malam tu. Terus saya bilang kan, boleh pula ada langkah ini kami menarik sokongan tengah malam kau buat tu macam 35-44. Tidak ada hari lain kah kau boleh bikin? Balan-balan sampai kan? Itu balan-balan belum sampai bro. Jalan putus, mau pergi beranak tidak dapat pergi hospital. Tidak lagi elektrik. Sekarang mana ada jual? Kalau dulu gasoline, Lampung pom. Lampung pom. Dulu ada. Sekarang mana ada? Kamu bakar petrol meratu bro. Kamu buat lampu petrol kau silap lah bro. Aduh. Menyala sekejap lah. Ya, sekejap lah. Tapi sama-sama kau jalan.
Lepas tu diesel lambat pula dia marak. Nah, itu yang saya terfikir lah masa tu. So daripada pemimpin-pemimpin, menteri-menteri, kementerian kan, saya rasa kita sudah sampai di mana satu tahap. Saya rasa bila benda ni berlaku dan benda ni akan overcome keseluruhan masalah, contoh macam kemudahan asas jalan raya, air, semua tu, dengan cara kau buat satu reform lah. Kau reform kau punya education institution. Kau kena start educate kau punya orang-orang. Pertama pasal kesedaran pasal AI ni. Lepas tu kedua, saya rasa mungkin itu tiap apalah. Kedua, kau kena tukar cara dan modul untuk orang adapt itu moral punya pendidikan. Sebab kenapa saya cakap macam tu? Bagi saya hari ini punya pendidikan moral, termasuk saya punya zaman, saya rasa gagal. Kau terpaksa belajar benda tu untuk kau dapat score at least satu apa ni ABC dalam kau punya result untuk kau for the next step, yang better next step. Bukan disebabkan kau belajar benda tu untuk kau mau aplikasi dalam kehidupan harian kau. Betul. Kau lebih kepada sangat betul. Apa ni? Itu final exam lah, merit. Itu sih yang kau punya target. So that's why saya rasa benda tu sangat membebankan, dan itulah juga kenapa modul itu sudah gagal bagi saya. Dan saya salah satu produk yang terkena lah tempias tu. So itulah. So, kalau kita cakap pasal education system pula, ini adalah satu isu yang baru lagi ataupun lain lagi. Hanya dengan melihat kepada bagaimana education system itu membentuk pelajar-pelajar yang kuat memory dan bukan bijak. Ya, kuat memory. Dia boleh hafal tu 56 apa Kak? 56 nilai kan? 50. Oh ya 56 nilai. Lepas tu dia bilang, oh tidak tahu ni random saja ni ya. Kau kena apa definisi ya lama. Di mana niat kita punya education system untuk implement itu dalam nilai hidup kita seharian, kan? Tiada. Semua adalah score 10 okey, ada 21 statistik. Ada statistik Malaysia, kita punya student banyak sudah yang mencapai 10 bagus sudah education system kita lah. Sekali produk-produk dia ada yang tidak ke mana, Sabatu, Merogol, tapi 10 10 sebab memory saja, bukan pasal dia intelligent. Dia kuat memory saja. Sebab intelligent ini banyak dia punya aspek kan. IQ, EQ, SQ, banyak Q dia lah. Social. Ada lagi satu quotient yang paling famous lah. Di parlimen famous tu, Pak Q. So, tapi betul. Kalau of course mungkin education system tidak begitu terkait rapat dengan AI, tapi kalau kau punya modul pendidikan itu tepat pada masanya dan implementasi dia tu sesuai dan berkesan, bukan hari dia may effect nanti in the future. Kita panggil sebagai generational changes lah. Sebab kalau kita punya orang pertama tidak ada kesedaran tentang, saya berani betting RM50. Saya turun pergi mana-mana high school lah, kan? Jangan cakap yang di atas gunung lah, yang dekat-dekat pekan ni lah. Kau boleh kasih beza kah apa tu sensor dan juga AI? Betul. Peranan ini dua benda. Saya rasa saya boleh dapat RM50 lebih banyak mungkin dalam 500 disebabkan soalan saja. So berbalik kepada dia punya topik asal tu kan, kesedaran orang kita dan kefahaman orang kita tentang ini AI ni belum begitu sampai di mana tahap yang sepatutnya kita sudah sampai. Sebab AI dia macam lebih advance dari human race sudah sekarang ni. Memang. Dan 1000 kita kali lagi cekap dari segi intelligence lah. AI baru kena cipta dari 1930.
30-an. Manusia sudah ada di dunia lebih lama dari Adam dan Hawa lagi. Dan kita tidak boleh compete sama dorang. Untuk satu orang, jangan cakap lah, untuk seseorang mau tulis 5.000 patah perkataan. Kalau kau duduk exam, of course lah 3 jam. Kan mungkin lah 3 jam limitnya. Itu pun tidak semua manusia boleh achieve tuh 3 jam. 5.000 banyak. For example lah. Jangan 5.000 lah, cakap lah 2.000 lah. 2.000 lah, 2.000. 2.000. Topik yang dibagi. Ada satu soalan yang kau kena urai dalam 2.000. AI tidak perlu 3 jam. Few seconds ya. So saya nampak gap di antara artificial intelligence punya advancement dan manusia punya daya saing sangat bagai bulan dan bukan lagi bulan bintang. Dia langit dan bumi sudah. So penting juga kesadaran kita punya orang, terutamanya pemimpin dan sistem kita lah di Malaysia ni mungkin ataupun dunia. Sebab kalau orang-orang yang macam Elon Musk pun boleh risau, sedangkan dia boleh benefit lebih berbilion menggunakan AI, tapi dia sendiri risau. Kita ni yang budu-budu yang apa mau risau Elon Musk, dia mau ajar Elon Musk lagi. AI bagus bah Elon Musk. Relax bah, tu dia senang kau baru. Kau berapa kau duit ada sekarang? Wah, kau kasih tahu tuh 500 di mana mau invest, dia tahu sudah tuh bro. Kau relax saja dia bilang. Kau tidak. Tapi dia pandang jauh. Sangat jauh. Jadi dari sana saja pun sebenarnya kita boleh nampak sudah yang there's level to this kan. Kita orang biasa sampai setakat mana saja kita punya pemikiran ataupun pandangan long term kita berapa tahun saja. Tapi kalau orang-orang elit macam Elon Musk, Bill Gates, orang-orang elit di Western tu jauh sudah macam yang karena limpas-limpas sudah lah yang kita anggap sangat pintar, sudah kita punya pendapat di sini kan yang baru dorong punya stokin tuh mungkin. Itu kami tidak payah cakap sudah tuh barang-barang aku cakap di Malaysia nih lang itu sudah karena limpas sudah yang sedia maklum sudah. Yang gitu 10 tahun lalu so kami bincang tuh bro. Ada sudah tuh dia punya di newspaper pun ada. That's a common sense bro. No need to say. Tapi kau terkapar-kapar untuk mencari dia punya jawaban tuh. Cakap pasal itu education system kita ada satu ayat yang sebetul simple saja tapi agak tepat lah. Education system kita ini mengajar budak untuk apa yang mau difikirkan, bukan bagaimana untuk berfikir. Oh, ya betul. Untuk apa yang difikirkan, bukan bagaimana. Bagaimana untuk berfikir. Sebab dia akan spoon feed kau information. Dia tidak akan feed kau bagaimana untuk pilih information ataupun bagaimana mau analyze, bagaimana mau kumpul information dan macam mana mau synthesize idea macam tu. Kita sampai master PhD baru kita belajar tu barang. Dan masa tu kita bodoh sudah. Kalau compare dengan orang putih kan, kenapa kamu baru belajar teknik untuk analyze macam kalau ada research kan, kau buat data collection lah, kau interview orang, lepas tu bagi jawapan, kau kasih senar lah jawapan setiap soalan tu, jawapan, okey apa perkataan yang selalu keluar dalam jawapan orang. So itu adalah satu team orang panggil, tim dia taruh dalam satu grup. Apalagi kalau yang negatif punya answer, apa tema dia, apa perkataan yang selalu dia kasih lagi. So baru dia analyze, dia kasih grup tu idea. So adakah masa sekolah menengah kita belajar tu barang? Tiada. Kita terpaksa cari internet macam mana cara buat social science punya research, macam mana mau analyze data, macam mana mau writing pun kita hanya belajar tapi kira macam kita agak hebat lah last minute belajar. Iyalah. Ya, sebab selama ini dari sekolah rendah sampai diploma at least paling tinggi kita semua kena spoon feed. Betul, spoon feed habis. Sangat spoon feed. Dia bagi kau soalan dan kau tahu sudah apa jawapan dia. Kau cuma perlu masukkan saja tu soalan, tapi dia tidak bagi kau satu senario dan bagaimana kau mau jawab tu soalan. Yes. So, wow. Itulah. Tapi kita ada juga ada perubahan di peringkat pendidikan rendah yang dipanggil kebat lah. Ya ada. Cuma dia punya cigu-cigu. Kau rasa macam yang terlatih kayak ni, macam level-level. Mungkin kalau generasi baru ya, apa kalau generasi emas-emas mungkin kurang lah. Tapi saya ada satu soalan juga lah, dan saya tidak pasti ini mana punya menteri punya sejarah pasal kebat-kebat ni. Tapi saya tidak sure
sejauh mana sudah nih benda implemented. Tapi kalau zaman-zaman saya lah dulu kan, bila mana itu kebat kena introduce dan peratusan kelulusan itu tidak mencapai KPI, itu KPI dong akan kasih turun. So then again, what is the point kau implement dari awal kalau kau tahu itu benda tidak benefit? Kau cuma bohong diri kau. Kau tidak boleh achieve to threshold. Kita kasih turun sikit lah, dapat achieve sudah. Sebenarnya kau bohong. Siapa abok bawa kapek lah tu kan. So untuk nampak perfect. Lama baru saya sedar pasal sebenarnya ini benda dulu saya tidak sedar lah. Tapi bila suruh kau keluar, kau menjalani kehidupan berapa baunya tai kan, baru di situ kau faham lah, begini barulah kau akan terfikir, begini pula nih perjalanan ni kan, kenapa gitu gini. Macam juga soalan yang saya pernah tanya di Facebook tuh yang kalau Malaysia tidak pernah kena colonize, tidak pernah kena dijajah, mungkinkah kita akan antara negara yang kaya di dunia? Who knows kan? Who knows? Tapi jauh sudah tersimpang kita punya. Tidak apa-apa. Ada nih. Tapi mungkin terima kasih kalau yang masih lagi mendengar di podcast. Saya rasa kamu pun akan tertanya-tanya kan. Jadi kamu boleh diam di Instagram. Mungkin kalau ada soalan yang kami rasa boleh jawab, kami jawab lah. Saya boleh pass the Stewell tu soalan. Ataupun mungkin kita boleh buka session Clubhouse kah in the future kan, untuk buka dan bincang pasal benda ni. Sebab ini dari perspektif kami dua saja, tidak mewakili mana-mana agensi kerajaan kah, tidak mewakili mana-mana persatuan kah. Ini adalah pandangan dan pendapat kami sendiri pribadi. So kalau dan kami bukan pakar lah. Betul. Kami tukang bakar saja. Barbecue. So jangan ambil bulat-bulat, cuma ini sesi perbincangan antara saya dan Stewell, dan kami coba bawa kamu masuk dalam ni perbincangan supaya kita at least kita dalam circle yang sama. Yes. Bukan mau kasih buruk siapa mana-mana, cuma kita kita kenal pasti itu benda lah. Sebab kalau kita tidak fikir benda ni sekarang, jadi bila lagi kamu fikir kau tunggu take over kau punya rumah. I guess ini kita punya conversation ini adalah salah satu cara kita untuk spread the awareness of thinking lah, critical thinking lah. Sebab saya perasan lah, saya tidak berani cakap yang semua orang ataupun kebanyakan orang, tapi setakat yang saya nampakkan, kalau 10 orang conversation yang orang akan ada di Facebook kah ataupun di conversation seharian adalah 90% sangat superficial. Diorang akan cerita berapa duit kau ada, pendapatan kau, mahal harga barang, jam di mana, artis top apa lagi. Diorang tidak akan venture pergi deeper thinker, at least politics, tapi politics yang setakat yang tidak bagus tahu, mau rebut kerusi kalau sudah undi. Begitu saja tahap-tahap. Tapi kau tidak akan venture kepada isu seperti topik seperti yang apa psikologi ahli politik. Apa diorang punya rationalization bila diorang buat tindakan itu? Adakah diorang punya mindset adalah sebagai hero ataupun memang sebagai kami mau rebut, ataupun bagaimana? Bukan yang kalau kau bilang tidak bagus untuk rebut kerusi, langkah Kinabalu itu tidak bagus. Memang semua orang tahu tu barang kan. Cuma saya cuba encourage itu conversation untuk advance lagi kepada level yang lebih dalam lah. So macam conversation kita hari ini adalah nature dia macam tu. Saya sangat suka kalau kita jadikan ini sebagai norm lah, sesama kita belia lah. Ya, belia. Bukan boleh juga lah yang beliau, cuma janganlah mengaku saya dulu. Kalau begitu itu yang coba kami bukan juga bilang mau take over kah, tidak lah, cuma kita lebih kepada discussion yang terbuka lah. Contoh kalau macam yang baru-baru event pasal pergolakan politik itu kan, kalau saya lah kan pada masa itu saya tidak akan berfikir siapa yang akan dapat lebih banyak numbers atau apa. Saya akan berfikir responsible dia punya moral pemimpin tersebut. Kok tidak ada itu satu sifat kemanusiaan gak yang
macam kita dua kawan kan, Yeah. kita sama-sama pergi kerja, makan di mana kan. Lepas tu tiba-tiba ada satu perempuan, saya tahu tu girlfriend kau, contoh, saya pergi kacau, saya ambil kau punya girlfriend. Tapi sedangkan kita ni sama-sama makan sama-sama. So tanggungjawab responsibility kau, apa kau punya nilai moral ataupun rasa itulah kau punya feeling as in the moral punya sense kan. Kau tidak rasa malu kah? Dong tidak rasa kata malu kah? Dong tidak rasa apa bersalah mindset kah? dia orang masa dia orang buat tu barang. So apa pikiran dia orang. saya akan berfikir yang ke arah yang begitu-begitu. So saya macam, kau tahu sudah ini dapat majority ini berapa kursi apa semua itu superficial, itu, dia maklum, itu basic lah. Cuma yang begitu-begitu yang saya akan terfikir lah kadang-kadang. Tapi bila kau bawa ini ini topik kepada third party ataupun orang yang luar daripada kau punya cara berfikir lah, dengan harapan kau boleh narrow dorang, kau boleh bawa dorang into the path of begitu kami berfikir ke arah itu bah. Apa yang mau fikir dorang punya perasaan? Dorang mau kaya saja bah tu. Itu saja bah. Siapa yang kaya itu belakang sudah tu cerita mau apa tikam apa. Begitulah politik. So disebabkan kau punya, kau kasih jadi norma ataupun kau boleh kasih jadi norms. Biasa cara kau berfikir begitu kan. So kau tidak boleh buka pintu yang kedua untuk kau menuju arah yang sama jugalah. Stop to discussion sana saja. Kau tidak buka tu pintu yang sebelah bah. Sedangkan pintu di sebelah tu kau tidak tahu apa yang ada di sana. So kau perlulah ambil tahu yang di sana. At least kau ada dapat timnya gambaran. So kadang-kadang ini juga yang bikin AI menang nih tau. Yang dia bilang tidak payah lah kau pikir pasal perasaan orang tuh dia bilang. Sorry deh masalah. Tapi I think 1 jam sudah nih kita bercerita. Silakan. Ya. Sebenarnya banyak lagi nih kita boleh cerita nih. Kita boleh cerita banyak benda lagi. Bincang. Tapi dapat kita akan buka di sesi ataupun episod yang seterusnya. Terima kasih kalau anda masih lagi mendengar. Kata-kata akhir dan juga bagi kau punya social media lah, supaya kalau ada orang yang berminat mau kontak, ada orang boleh reach out to you. Okay, so thank you bagi saya ini peluang lah. Kamu boleh reach out saya di Steven Lumbasi di Facebook. Kamu boleh follow saya di Insta, boleh follow saya di YouTube. Saya sedang mau kumpul subscriber lah di YouTube saya sekarang supaya saya boleh develop lagi dia ke yang ke tahap yang lagi bagus lah. Kami sedang usahakan untuk buat, sebab kau bilang tadi kita sesama musician kan. Kami sedang ada project untuk modernize ini lagu-lagu dusun lah. Ini pun boleh jadi topik juga nih ya. Tapi nanti lah kita kupas tu benda. So kamu boleh follow sana, dan kalau kamu minat untuk bincang benda-benda deep macam ni, memang saya sangat minat. Bukan juga pakar, tetapi saya suka lah. So saya suka untuk exchange ideas dengan terbuka. Tiada yang mau kasih. Tiada yang tiba-tiba kalau saya macam kami kalah yang dalam tu topik terus bawa tumbuk. Tidak. Kami tidak. Saya open. Saya sangat open. Yang macam yang pendapat ke begitu, pendapat saya begini. Berlainan. Apa yang menyebabkan kita berlainan? Macam itulah. So saya tidak akan ada itu mau win argument punya mindset. Which is semua kita perlu ada. Untuk kita develop kita punya thinking. Tapi apalah, okeylah itu janganlah sudah macam 1 jam lagi tu tapi nanti sampai 1 jam lagi tu tapi tu. Baiklah, thank you so much. Jangan lupa untuk follow kami di Instagram. Jangan lupa untuk, bukan kami saya lah ya, Silvel sama saya Jess and Co Podcast. Begitu juga dengan jangan lupa untuk subscribe di YouTube. Apa lagi ya, jangan lupa untuk sebarkan ini informasi kalau kamu rasa ini info berguna untuk kamu kongsikan sama kamu punya kawan-kawan, kamu punya kawan family, sebarkan. Dan sekiranya kamu ada sebarang pandangan ataupun feedback atau apa-apa saja, positif negatif, email saja jessandco.podcast@gmail.com ataupun DM terus di Instagram. And I think itu sajalah. Bye-bye, dan kita jumpa di episode seterusnya. Thank you. Okay, bye.